J'ai adoré la couverture. J'aime beaucoup les couleurs. Et le portrait d'Arthur Rimbaud quand il était très jeune. Il y a un petit côté asiatique, je trouve, à l'image et vraiment représentatif de la poésie. Derrière, la quatrième de couverture. Donc, ce livre est le texte intégral. À l'intérieur, on retrouve au tout début du livre la biographie d'Arthur Rimbaud, vraiment assez détaillée. Et on a des dates importantes de l'histoire autour de Rimbaud, des naissances des autres poètes comme Paul Verlaine, Charles Baudelaire. Plein de dates significatives concernant la France, la guerre de 1800, les conflits de France, etc. Et je trouve ça vachement intéressant parce que il y a des choses qu'on oublie. On les apprend en histoire-géographie quand on est au collège, au lycée, mais on a rarement après la chose de s'en souvenir. Donc c'est vraiment bien construit au niveau du livre. Alors ils disent que la présentation et le dossier c'est par Stéphanie Tonnerrieux, donc bravo à elle. Alors je vais lire le synopsis, une partie tout du moins. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans, a écrit Arthur Rimbaud. Mais peut-on le croire? Adolescent talentueux, poète maudit, dont la vie littéraire fut teintée de scandales, homme aux semelles de vent, qui tourna le dos à la poésie dès ses 20 ans. Arthur Rimbaud fascine autant par sa personnalité mystérieuse que par son œuvre. Chantant la révolte et la liberté, renouvelant le langage poétique, détournant les formes traditionnelles du vers. Celui qui a prôné le dérèglement de tous les sens n'appartient à aucune école. Ce recueil réunit les poésies complètes de l'auteur et permet de comprendre son parcours ainsi que la modernité poétique en marche à la fin du XVIIIe siècle. J'ai parfois un doute concernant les chiffres romains. Ici on a un petit texte informatif aussi sur ce qu'on va trouver dans le livre. Et je vous montre un petit peu comment est structuré le livre, mais on le verra après pendant la lecture. Alors,
poésie. Poème de 1870, le recueil des Ménis. Premier ensemble, les réparties de Nina. Lui, ta poitrine sur ma poitrine. Nous irions, ayant de l'air plein la narine, au frais rayon du bon matin bleu qui vous peigne, du vin de jour, quand tout le bois frissonnant saigne, muet d'amour. De chaque branche, goutte verte, des bourgeons clairs, on sent dans les choses ouvertes frémir des chairs. Tu plongerais dans la lucerne, ton blanc peignoir, rosant à l'air ce bleu qui cerne, ton grand œil noir. Amoureuse de la campagne, semant partout comme une mousse de champagne, ton rire fou. Riant à moi, brutale d'ivresse, qui te prendrait comme cela la belle tresse. Oh, qui boirait ton goût de framboise et de fraise, oh, chair de fleur, riant au vent vif qui te baise comme un voleur. Au rose éclatantier qui t'embête aimablement, riant surtout aux folles têtes, à ton amant. Ta poitrine sur ma poitrine, mêlant nos voix. Lent nous gagnerions la ravine, puis les grands bois. Puis comme une petite morte, le cœur pâmé, tu me dirais que je te porte, l'œil mi-fermé. Je te porterai, palpitante, dans le sentier. L'oiseau filerait son entente au noisetier. Je te parlerai dans ta bouche, j'irai présent, ton corps comme une enfant qu'on couche, ivre du sang, qui coule bleu sous ta peau blanche, au ton rosé, en te parlant la langue franche. Tiens, que tu sais, nos grands bois sentiraient la sève et le soleil, sableraient d'enfin leurs grands rêves, verts et vermeils. Le soir, nous reprendrons la route, blanche qui court, flânant comme un troupeau qui broute, tout alentour. Les bons vergers à l'herbe bleue, aux pommiers d'or, comme on les sent toute une lieue, leur parfum fort. Nous regagnerons le village, au ciel mi-noir, et ça sentira le laitage dans l'air du soir. Ça sentira les tables pleines de fumier chaud, pleines d'un lent rythme d'haleine et de grande eau, blanchissant sous quelques lumières, et tout là-bas, une vache viendra, fière, à chaque pas. Les lunettes de la grand-mère et son élan, dans son missel, le pot de bière, cerclé de plomb, moussant entre les larges pipes, qui, crânement, fument les effroyables lippes, qui, tout fumant, happe le jambon aux fourchettes, tentant et plus, le feu qui claire, les couchettes et les bahuts. Les fesses luisantes et grasses d'un gros enfant qui fourre à genoux dans les tasses son museau blanc, frôlé par un mufle qui gronde d'un ton gentil et pour lèche la face ronde du cher petit. Que de choses verrons-nous, cher, dans cet audit, quand la flamme illumine et claire les carreaux gris, puis petite et toute nichée dans les lilas. Noir et frais, la vitre cachée qui rit là-bas. Tu viendras, je t'aime, ce sera beau. Tu viendras, n'est-ce pas, et même elle et mon bureau. Poème Sensation. Par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers, picoté par les blés, foulés d'herbes menues,
et j'irai loin, bien loin comme un bohémien, par la nature, heureux comme une femme. Mars 1870. Roman. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans. Un beau soir, foin d'époque et de la limonade, des cafés tapageurs au lustre éclatant. On va sous les tilleuls verts de la promenade. Les tilleuls sentent bon dans les bons soirs de juin. L'air est parfois si doux qu'on ferme la paupière. Le vent chargé de bruit. La ville n'est pas loin. A des parfums de vigne et des parfums de pierre. Voilà qu'on aperçoit un tout petit chiffon d'azur sombre encadré d'une petite branche, piqué d'une mauvaise étoile qui se fond, avec de doux frissons, petite et toute blanche. Nuit de juin, 17 ans, on se laisse griser. La sève et du champagne et vous monte à la tête. On divague, on se sent aux lèvres un baiser qui palpite là comme une petite bête. Le cœur fou, Robinson, à travers les romans, lorsque, dans la clarté d'un pâle réverbère, passe une demoiselle au petit air charmant, sous l'ombre du faux col effrayant de son père. Et comme elle vous trouve immensément naïf, tout en faisant trotter ses petites bottines, elle se tourne, alerte et d'un mouvement vif. Sur vos lèvres alors meurent les cavatines. Vous êtes amoureux, oui, jusqu'au mois d'août. Vous êtes amoureux, vous sonnez la fin rire. Tous vos amis s'en vont. Vous êtes mauvais goût. Puis l'adoré un soir a daigné vous écrire. Ce soir-là, vous rentrez au café éclatant. Vous demandez des bocs ou de la limonade. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans et qu'on a des tilleuls verts sur la promenade. 29 septembre 1870. Rage de César. L'homme pâle, le long des pelouses fleuries, chemine en habit noir et le cigare au dents. L'homme pâle repense aux fleurs des Tuileries et parfois son œil terne a des regards ardents. Car l'empereur est saoul de ses 20 ans d'orgie. Il s'était dit, je vais souffler la liberté, bien délicatement, ainsi qu'une bougie. La liberté revit, il se sent éreinté. Il est pris. Oh, quel nom sur ses lèvres muettes. Tressaille, quel regret implacable mort. On ne le saura pas, l'empereur a l'œil mort. Il est pris. Oh, quel nom sur ses lèvres muettes. Tressaille, quel regret implacable mort. On ne le saura pas. L'empereur a l'œil mort. Il repense peut-être au compère en lunettes et regarde filer de son cigare en feu, comme au soir de Saint-Cloud, un fin nuage bleu. Ophélie. Sur l'onde calme et noire où dorment les étoiles, la blanche Ophélia flotte comme un grand lys, flotte très lentement, couchée en ses longs voiles. On entend dans les bois lointains des halalis. Voici plus de 1000 ans que la triste Ophélie passe fantôme blanc sur le long fleuve noir. Voici plus de 1000 ans que sa douce folie murmure sa romance à la brise du soir. Le vent baisse ses seins et déploie en corolle ses grands voiles versés mollement par les eaux. Les saules frissonnants pleurent sur son épaule. Les saules frissonnants pleurent sur son épaule. Sur son grand front rêveur s'inclinent les roseaux. Les nénuphars froissés soupirent autour d'elle. Elle éveille parfois dans un aune qui dort. Quelques nids d'où s'échappe un petit frisson d'elle. Un chant mystérieux tombe des astres d'or.
esprit rêveur portait d'étranges bruits. Que ton cœur écoutait le chant de la nature, dans les plaintes de l'arbre et les soupirs des nuits. C'est que la voix des mers folles, immense râle, brisait ton sein d'enfant, trop humain et trop doux. C'est qu'un matin d'avril, un beau cavalier pâle, un pauvre fou, s'assimuait à tes genoux. Ciel, amour, liberté, quel rêve, ô pauvre folle. Tes grandes visions étranglaient ta parole, et l'infini, terrible, effara ton œil bleu. Et le poète dit qu'au rayon des étoiles, tu viens chercher la nuit, les fleurs que tu cueillis, et qu'il a vu sur l'eau couchée en ses longs voiles, la blanche Ophélia flotter comme un grand lys. Rêver pour l'hiver. L'hiver, nous irons dans un petit wagon rose avec des coussins bleus. Nous serons bien, un nid de baisers fous repose dans chaque coin moelleux. Tu fermeras l'œil pour ne point voir par la glace grimacer les ombres des soirs, ces monstruosités hargneuses, populaces, de démons noirs et de loups noirs. Puis tu te sentiras la joue égratignée, un petit baiser comme une folle araignée te courra par le cou, et tu me diras, cherche en inclinant la tête, et nous prendrons du temps à trouver cette bête qui voyage beaucoup. Ma poème fantaisie. Je m'en allais, les poings dans mes poches crevées, mon paletot aussi devenait idéal. J'allais sous le ciel, muse, et j'étais ton féal. Oh là là, que d'amour splendide j'ai rêvé. Mon unique culotte avait un large trou. Petit poussé rêveur, j'ai grainé dans ma course. Des rimes, mon auberge était à la grande ours. Mes étoiles au ciel avaient un doux froufrou. Et je les écoutais, assis au bord des routes. C'est mon soir de septembre où je sentais des gouttes de rosée à mon front, comme un vin de Figare, où, rimant au milieu des sombres fantastiques, comme des lyres, je tirais les élastiques de mes souliers blessés, un pied près de mon cœur. Voici la fin des lectures de poèmes d'Arthur Rimbaud. J'espère que cela